Кӑҫал республика 100 ҫул тултарать. Коронавирус пулман пулсан ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта тата Хӗрлӗ Чутайӗнче пин-пин ҫын пухӑнӗччӗ. Халӗ вара уяв тата та анлӑрах пулӗ. Халӑха йышлӑ пуҫтарса ҫурла уйӑхӗнче уявлӑпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара мероприятисем интернетра иртеҫҫӗ. То, над большой рекой, он величавый. Ытти чухне пиртен ытларахӑшӗ Республика кунӗнче куракан шайӗнче ҫеҫчӗ. Халӗ вара кашниех хӑй пултарулӑхне кӑтартма пултарать. Ҫынсем пӗрле, вместе, Чӑваш Республики 100 ҫулта тата ҫакӑн йышши хештегсемпе хӑйсен саламӗсене тата пултарулӑхне социаллӑ страницӑсенче вырнаҫтарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хӑмӑш пек ӳсет тыр-пулӑ аслӑ уйсенче. Кӗр ҫитсессӗн, ӗҫ пӗтсессӗн, ҫӗнӗ ҫӑкӑр килсенче. Чӑвашсен пысӑк пайӗ Раҫҫейри ытти регионсенче тата чикӗ леш енче пурӑнать. Анчах Республика кунӗ вӗсемшӗн те уяв. Ҫавӑнпа та мӗнпур тӗнчери чӑвашсем хӑйсен видеосаламне «100 лет Чувашии» хештегпа социаллӑ страницӑсене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Электронлӑ адреспа ярса парсан вара вӗсем пирӗн эфира та лекӗҫ. Видеосаламра йӑхташӑмӑрсем хӑйсем пирки каласа пама тата пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Кӑҫал театрсем, музейсемпе библиотекӑсем те пуш уйӑхӗренпе халӑха йышӑнмаҫҫӗ. Паллах, сцена ҫинчи спектакле, музейри экспоната нимӗнле сӑнӳкерчӗкпе те, видеопа та туллин кӑтартма ҫук. Анчах культура ӗҫченӗсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартма ҫӗнӗ мелсем шыраҫҫӗ. Халӗ Республика кунӗ умӗн музей ӗҫченӗсем халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Чувашской мифологии, по мнению историка и этнографа Василия Магнитского, более 210 божеств и духов, которые выполняли разные функции. Например, домовой дух Херцюрт, который представлялся в виде старухи, придущей по вечерам пряжу. Артистсем вара чӑваш юмахӗсене вуласа параҫҫӗ. Кам та кам кӳлӗ тӗпӗнчи ылтӑн кӑкшӑма кӑларать, ҫав ашшӗн пурнӑҫне ҫӑлать, кӑкшӑмне хӑйне илме пултарать. Пулӑмсемпе мероприятисем интернетра иртнӗрен чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри-кӗвви анлӑрах илтӗнме пуҫларӗ. Тата тинех кирек ӑҫта пурӑнсан та интернет уҫлӑхӗнче пӗр-пӗринпе ҫыхӑнма, хутшӑнма чикӗ те, пирӗн хушӑри пин-пин ҫухрӑм та чӑрмав маррине ӑнланса илтӗмӗр. Ҫав шутра тӑван республикӑна халӑха юратма тата унӑн ҫуралнӑ кунне уявлама та.